Kita cek transistornya ya, transistornya harusnya dibuka ya, nanti kita buka. Kemungkinan transistor ini mati. Ini gerak semua ya. Ini ada kemungkinan mati nih. Cuma kalau dibalik, nah ini juga gerak semua ya. Ini ada kemungkinan mati juga ini. Ini harusnya nggak hidup nih ya. Ini geraknya ini. Nanti kita coba copot ya komponennya. Juga gerak. Kita copot dulu ya. Nanti kita tes ulang.
Nah, ada nyolokan ya. Yang depan. Rebut tuh. Hah? Ada gua ya. Rebut berarti ayah. Ternyata masih bagus ini ya, kira dibuka masih bagus ya. Sehari doang. Nah iya ya, masih normal ya. Ini tandanya masih oke. Nah, masih oke. Kita cek yang lain kerusakannya.